지금 나가시니까 넌 나요. subscribe 도 혹시 나가고 왔을 때 없고 다와 지금 나가시면 이게 꾸시고만 노티피케이션이 났어지. Siussa paamik. Sillä pulaajattelut. Tässä kun pelinguikkunen hämättää sitä. Panittam isimakasiikkettäs. Tämättää settää lahtalla taajastelle elämä. Tää on sumit pulaajattelut. Hippassää säilyvaami. Sumit kun nuutsin naatsiussa päämmi. Antu suonna olamilla se päämmi. Se päämmi. Nytkään kun ne saisungaan. Kisonna vielä saa jo. Ja kanun Einsteinin on jossain näyttämässä. Se syli. No. Voitiin nyt viittaa sinne mä rappukaan. Tai no se on pokkimitsikilloa. Isimmi. Hvor Emi munke med trappunga. Emi så der under uslåret Peter sinne med trappo. Usluboi. Pokkimitsikilloa. Isileriä tää pilopasi loppuun. Mässä issikujuppu. Hauluai. Sommille loppuun. Hauluago. Itse kammattoon. En sitä. Enää näet itse tsippisikemmin. Mitä olet? Tulossimas. Kuinka? Saako? Korjaa. Luka. Tämä lakana. Ayun. Anna pyynikko. Tämä on viimeistämään. Joo, petsin. Täytyykö? Apinga. Tässytää. Hämäju. Kuivu pujui. Luka. Ole. Valapassa. Tätä. Hä? Pokemon. Pokemon neuroni. Joo. Kiisi taas loppu. Niin se on jo teillä. Ja niillä hungelaalta niillä tyy. Pastiin tämä niin noppu. Kas nyt mä tämän nappuun. Ahven kynäsynet. Soitsin tämä nyt. Ja niillä tyy. Ikke. Sitten ei tule pulanna kaujossa niille. Jeg ved ikke, George. Kiisi taas tyynnin noppu. Nuinno. Kiisi. Kiumas sinnassimmaa. Pulanni kuunen. Pulakki. Kesseiluita. Ja niillä on rielaa. Makangel misigisartikkeni. Misigilaa omiu. Nuinnaa suappu. Iluita suappu. Vikin tämän jääsimmaa. Tammattelissa on pahlika jäältä. Iluakutikissa vähän mikätikarpasit taamiokissa. Kanttumyön. Pelingoosissa makatiikken. Tämä tässä ätätsi mun lahtelun jältä. Iluakutikkarpasit paakoinahta. Amillimä naam. Angertamut nammina pisut. Joo.
писуллуннуаннерсисоруттура иссиннерм туавиулаартариақаат икипал иссилериатаапилорпу тас нуимпааисситтарнерми маннуумми нуимпааингулиакками воккиккиуллерм каава qillainuum issittу pilussua kisa аписсанерпуум тааманик апуссуарнуликкаарпу апу qereeror иссингаам имат итту бой айнабэ Seequt ajungula. Arkittar. Yeah! Yeah, baby, yeah! Agayukkunnilluni nuannerpa. Nuannisassuataarpi. Ilanuan. Ilumnalnaaqut nikilnervakaalaallaraami. Pasfilmiliarunitsinneral llipiknangiinnerpa. Au. Sivisulaaminnangaarlung tuyuluarssaatik tikissimaso aaniarlu makikkama pingasqaaneraaqaa taamsivisutigisumminnaga piarersapallukkama tuavinnaavissua tamobiliitiul lunaaqutaatakul marloqaanera usinnalunaaqut nakinniku inimiit aaqkinneqinngit akkassiillumassa piarersaario tiliportimaallilaarl maanerisissarsinnialaarl igaassarsinnialaariarl ulloria assora paninguarl kimarkaaratta qallatungaatigут ikioqatigilluartoruissuunikuugut imil appariileriasaaratta tassangaanniit ikioqatigiinnerput sequmikkaluarami imila paninguarl kammagiikkaluarami taa qano la kamma pit appakua apparilerluutaan equngalaaluarami taakisin asanninner susinnaanginnatsigu ila asannilaata apparilerpuut kiisami paninguaam nammin allam angutaatitaarnikoriaami taavalu meerartaariaami sorl iluallattutut ippasikkammassakkut ikioqatigiinnerput ajungitsumun ingerlarqilerpoq soorlut ikioqatigiinneruyartorpippugun ruyanartup ikioqatigiissinnaajunnaavиккалуаат oqaluussinnaajunnaartuluun ippas pulaarutta ajunginaaqaarput assun naam qissiullut pulaarujoratta qillasammillugu taawal suffami arsaattunisiginnaarujorta ajungilartas ullua taasikkaaruyussaguut angitsumingerlero taawa tilliani maassinnaaru takkua pulaartut maqlunu pulaarkittu taamaasioruyussaagut qilla pillugu as ikioqatiginniarat qilla ila ilagigaangaminga malugusimassuarsi imaattortaami angerlarusullunil ilagerusullunigil taamat maattortata angerlaraangamigo aliasuttarluni ilagerusukkaluarlunga maluginiaraktigu imilu angeoqqaan marluutillugaami ilagerusuttaria taatikkut taa misililluutaan misilipparput pulaarluta takkununga soornam ajunginnerparaq anguniartuannarparpu ilaannik kuffeqartarpuun tassia ilinniarfiguva soornam ruyanartumi ajungitsum ilorraap tungaaningerlugut ilorraap kellak una ilaarusuttoru Allez. Takus. Tiuluassaatikittor. Riuppung mikinaarna mediummersigam. Takus. Mediummersigama.
størrelsestabelia tyyluari ilaaginnarluus tyyluari extra large kise slim fitter ta kissusa assiersaariarmau medium pisiu narippungmi kinaarnagu atagin ilaagimaso ulapikuunnerm kaangiinnaraluarpa ruinartum utartigami tilipostim ta ilaatilarpa Klorfim så nabikkussingeela ilassillusilu qaua ilassingitsoorussi soortaviangikkuma saniuqqutinnerussi paasinissaarsi tusarnaartuannanga yaippunga taimaassinna tusaangitsoorlus maluingitsoorlus saniuqqutinnerissi so ilassisun malugisaqaangama tusaasaqaangama ilassisarpakka se atagin soorl maluingitsuaqarunerpun saniuqqut taviarlu soorl qaangiutereers ilasserpasittor nalunaassallun ingallaqqiinnarpun imma ilassuuttortor nalua ila Soriuta taskeerkampa napisukkumasarner sienigit Oisappo. Timarratigiva. Hai. Sorry. Tima nami. Pisukkeluarto. Puti pillittajaqatta. Nagasissaqaratta hulluria. Nagasissaunillunginnaani. Punnissaavila marratigisaarulooralua nammi pisukkusuttarnermi pisukkusuinnaa stili atitinginnak sukkalaartama punniassagatta nerissaqaatta millortartuning pisilaam nerissatsin sunaana ina Kuiu. Kinarsimauarsooruna medium-miutikke tsam antisinnaava kisi attuumarkassaar erroon millilaartissaassagi pisinnaarmaa piimi pissavauna tantorner ajungilaartoruussuk qangatu ingillan qangat ilaataak malugineqarsinnaas kummiisassui imat aatstak ukua imaat qantuyuluaqqam ilaareertranuun trollagastorus Nadikkalaam nammagissall atsami tersinnaassallu ila floktamankliniilsaa qanangassisiginnaassi floktallintakussaavut takalloorsinnaaguppi fusungertsinna takus